Bunaíodh céit nó cill-airne agus telecom Éirne, tuairí me sé bhíochin chun táirte ghlacha I gomórtas a bhí áirithe ag telecom Éirne chun baile an ré eolais a fiúcha amach. D'éirigh leis an inis I gcún an chláir an teideal sin a bhuachant agus $5 milliún a chafar chun áisina agus tealamh teicneolaíochta a chuirinn scachéan teach agus gnó féin mbaile sin. Mar sin héin, tá sé gceiste go cill-airne leanúint ar éirigh. Bé muid teach le chéile leis na tosaíochtaí na priorities a eibrew amach agus an sin dul deanghá le telecom chun dhéanamh amach chun stúra chu féidir $1 milliún a chafh ach tá muid dinghbhailte go leanana muid ar éirigh leis an rudaí is tábhachtaí a bhí arsúla goin an seo. Is an céco móras Roslin. Le lingan chomórtais tháinig locht gnó, grúpaí deonacha agus scoileanna le chéile chun chuaigh breú ar an dionscnamh. Is stoilm go bhfuil tionscnamh mar céit ar gás mar dachsóirí os cór an fhorbairt. Chéan daoine an tácht atá le aber riomhraí am scoileanna agus scoileanna ar go léir. Das na páistí. Thug sé gach éon drom le chéile aber na scoileanna léir san náis rud a bhí páirte goinge leis aber bord fáilte tionsclaí timpeall an Bhaile mór bhí sé go léir a chuaigh brú le chéile agus bhí sé go leis sin dhéanamh beidir gur seo an céad ar thála sé sin. Níor gnóthaigh cill-airne gradam baile an ré eolais, dar le leanaí scoil náisiúnta Lochatáin, níl céit marmh. Níl achsos a ghlacha cé. Tá riomhre a gcuin an seo sa seomra ranga, agus buineann na daltaí ansaím agus tainebhas mar éiceann tú híos an sin. Fé mar a hiicfáil tá díomáir bhaintear cill-airne nar éirigh leothan chéadúis de $5 milliún a bhuachant. In leanúint san, beidh $1 milliún ag teachútha ó telecom Éirne a cháróid leotha ar bhóthar teicneolaíochta na híise atá roiing amach. Barry Mescal Nocht, Tina G, cill-airne.